Trugarez da vezañ pedet ac'hanomp amañ ha demat an holl. Laouen-tre on bezañ amañ hirie ha bezañ e Gouel Broadel ar Brezhoneg ha kemer perzh e Gouel Broadel ar Brezhoneg. Ha se penaos emañ yezh ar sinoù hag ar brezhoneg e kaver ez eo traoù boutin hag ur framm boutin hag a zo traoù a zo kenstur en doare ma vez mennet ar stourm. Pa veze komzet eus lizher an SNCF o lâret e oa ur skoilh ar brezhoneg evit an dud vouzar eo bet gwelet ne oa ket reizh tamm ebet hag rann eus hon identelezh ez eo bezañ ase bouzar ha breizhat ha degas a ra deomp gouiziegezh yezhoniel ouzhpenn. Setu. Emaon o vont da ginnig deoc'h ur c'hinnig bihan diwar-benn ar vinorelezhioù bihan, ar vinorelezhioù yezhel ha diskwel hon sav-poent disheñvel. Aze zo un den, Jean-Pierre, hag a zo ezel eus kevarzhe tud bouzar Breizh. Hag hiziv en deus kudennoù yec'hed, neuze n'eus ket gallet dont. Neuze 'neus savet ur videoig pa 'noa c'hoant bras bezañ hiziv. Demat an holl, me eo Jean-Pierre. Jean-Pierre Talzier emañ anv. Bouzavon a-vihanik. C'hoant bras am boa bezañ amañ hiziv met siwazh n'hellan ket dont tamm ebet. C'hoant em boa da vezañ aze ivez peogwir on dedennet-bras gwelet roll pep hini hag an aozadurioù o stourm evit ar brezhoneg. Spi 'm eus e vo deus ar gwell-se c'hoazh. Strollad an dud bouzar e Breizh, tamm istor deus hon aozadur. Savet eo bet En 2003 nemetken. Kalz strolladoù tud bouzar a zo e Breizh a-bezh met c'hoant hon doa da gad ur strollad ase e rannvro ha kaout muioc'h a c'halloud politikel. Kroget omp da bediñ tud ar strolladoù all, strolladoù broadel, strolladoù gall, da glask kompren petra oa perzh pep strollad. Ar c'hosb a oa an anv kentañ, ha se komite an dud bouzar e Breizh hag a-benn ar fin hon eus lakaet Bouzar e Breizh, pe Bouzar a Vreizh. En 2006 hon eus savet Bouzar a Vreizh neuze. C'hoant hon oa sevel ur strollad evit an dud kozh, evit an divyezhek, unan evit ar stourm, evit gwareziñ ha brudañ yezh ar sinoù. An dra-se a oa mat-tre, 12 ezel a oa ac'hanomp. Hag gant-se e c'hellomp kaout eskemmoù puilh. En 2007 hon eus bet c'hoant e-kerzh devezh etrebroadel an dud vouzar ha bep bloaz veze aozet en ur gêr disheñvel e Breizh evit ma vefe brudet diskwel d'an dud dre vras, an dud a glev ar pezh a reomp ha piv omp. Ar pezh zo e oa start-tre kavout tud bouzar e Breizh mennet hag lese aet kuit he aet da get ase ar strollad gant ar re gozh hag an hini stourm. En 2013 ez zo bet nebeutoc'h-nebeutañ a dud mennet. Da gentañ peger e oa start n'omp vodañ. Tud Brest o doa d'ober mont da Roazhon. Me zo o chom en Oriant ha se oa start mont a-gleiz hag a-zehou. Hag alese eo aet da get ar strollad tud bouzar a Vreizh. A-benn ar fin ne oamp ket met tri ezel ken. Lionel Cloître, unan all ha me. Start-tre e oa hag an dud na oant ket mennet kement ken. Hag ar pezh zo ne oa den bet evit diskwel ac'hanomp e rannvro. Aze e vez ket gwelet ac'hanomp e Breizh e-keñver ur strollad rannvroel. Kalz gouelioù 'vel ar ma vez gwelet ac'hanomp. Evit bezañ ur strollad rannvroel a lakfe ac'hanomp bezañ gwelet muioc'h hag an dra-se hon eus c'hoant ha bezañ ur strollad kreñv hag implij barregezhioù pep hini, barregezhioù a zo met n'eus ket trawalc'h a stourmerien. Gwell laouen dec'h, stourmit mat ha ken prestik. N'anavezan ket brezhoneg met na ouian nemet pep ger e brezhoneg met benn bloaz em eus spi e c'hellin dont ganeoc'h amañ ken ar c'hentañ kenavo. Jean-Pierre a oa o tisplegañ ase penaos e oa evitañ labouret gant ar vrezhonegerien. Implij strategiezhioù boutin pe implij strategiezh a vez implijet ganeoc'h evit stourm. Aze aze 'm eus lakaet un nebeud sifroù. N'emañ ket war Breizh evel-just met bepred oc'h implij ar sifroù gall. 6,6% eus ar C'hallaoued o deus kudennoù gant ar c'hleñved. Aze pe vefe bouzar pe an dud kozh a glev fall hag an holl. Aze dre vras e vefe ur bugel diwar 1000 bouzar pa rannan aze evelton da skouer ganet on bouzar ha ma familh a glev mat. Evel-just zo sklavejou, menajit, otite. A c'hell degas an dud da vezañ bouzar. Familhoù tud bouzar a zo ivez, a rummad ha rummad gant tud kozh, bugale, bugale vihan, hag e c'haller kavout ivez tud bouzar war meur a rummad e Breizh. Tro-dro 200 000 den bouzar a vefe oc'h ober gant yezh ar sin, met n'eo ket ur sifr resis. Betek 400 000 den bouzar a vefe. Na gomzer ket deus an dud ha na glevont ket mat hag an dud a c'hell komz, nag an dud a zo deuet da vezañ bouzar, met an dud hag a gomz eveldon pe Flora pe tud er sal-mañ hag a zo gant ar sevenadurezh tud bouzar. Ar ger sevenadur bouzar a se liammet gant an daou c'her n'eus ket keit zo, a ro na oa ket eus ar sevenadur bouzar. Kroget omp da gaozeal eus se, met a-benn termeniñ ez eo ivez sevenadur bouzar ba an holl dud en ostaleri a zo aet kuit hag emañ an holl dud bouzar o komz bepred. Se zo rann deus ar sevenadur bouzar peogwir bet displijus evit evit tud an ostaleri peogwir n'hellont ket lakaat ac'hanomp maez pa chomont da gontañ kaojoù. Hag aze ac'h eo bet gwelet ar servijourien a zo manet kousket a-drek an daol-gont. N'eus ket tiriad evit an dud vouzar, n'eus ket ur vro, ar brezhoneg n'eus ur vro, yezh ar re vouzar n'eus ket. Ur strollad tudoù vouzar a zo un tiriad vihan evitan. Bouzar evidomp a zo ur ger da lâret eo bouzar a ver. Disheñvel-tre deus an dud a glev. An dud-se o deus d'ober kompren ar pezh eo bezañ bouzar. Ar politikerien ivez o deus d'ober kompren e vez komzet deus sevenadur bouzar. Ha gant se ma pa lâran ma c'hoant da sevel un tiriad e vez lâret gant ar soñj sevel ur ghetto. Padal on c'hoant bevañ asambles. Ar brezhoneg n'eus c'hoant da gad an douar hag ur vro, ur yezh, hag ni ivez. Dav gouzout emañ 80% eus an dud vouzar gant kerent hag a glev. N'eus ket kalz a ditouroù war an dud vouzar ha war ar BOV. Hag un dra diaes-tre da lakaat da gompren ar gerent e vo ur sevenadur all gant o bugale. N'eus ket a diriad. A-du on gant se, neuze omp ur minorelezh diwel. Anavezout a rit moarvat AB de l'Épée ha n'eus savet an hentenn gentañ evit an dud vouzar evit deskiñ dezho skrivañ. Alese ez eo strewet ar bed a-bezh e hentenn betek ar skol-veur. Ur skol-veur tud vouzar a zo zoken er bed. Kendalc'h Milan a zo bet e hag a zo un deiziad teñval e bed an dud vouzar. Difennet eo bet yezh ar sinoù er skolioù ha difennet en deskadurezh. Evitomp eo bet difennet implij yezh ar sinoù er bed e 1880. Un tamm evel lezenn Jules Ferry e-lec'h ma'z eo bet difennet implij ar brezhoneg. D'ar c'houlz-se eo aet da get yezh ar sinoù en deskadurezh. Kalz a dud a-vicher bouzar a oa er skolioù d'ar c'houlz-se hag an dud-se a zo aet da get. Pa n'am adkave an dud vouzar dreist-holl e-kerzh ar friko, met n'hallent ket n'am adkavout er skol. Spontus eo bet an deiziad-se, met eus un tu all eo bet savet traoù all evit ma c'hellfe an dud vouzar n'am adkavout. Bez zo bet ivez kevredadoù tud vouzar en 1896 pa eo bet lâret e oa ret implij yezh ar sinoù hag e vefe aotreet ar skolioù, met ur stourm hir eo bet. Da lâret eo en em adkav an dud c'hoazh, an dud vouzar c'hoazh en strollajoù, met n'eo ket strollajoù hag a zo anveet gant ar strollajoù politikel. Ur videoig bihan a zo bet troet e Brest e 1974 gant ur strollad tud vouzar hag a zo kozh-tre. Pa veze ret dezhe evit kaozeal diwall er skolioù dreist-holl. Amañ e vez komzet eus ar friko. N'eo ket ar friko evel ma vez gwelet kustum, un dra arbennik evit an dud vouzar ha ma eo komz etrezo. Padal pa vez tud hag a glev na gomprenont seurt, ar re eo ar friko evit an dud a gomz yezh ar sinoù hag un tamm poblac'h e Bro-C'hall evit eus an dra-se. An dra-se oa e 1972, emaon da diskwel ur poltred deoc'h, ar pezh a c'hoarvez c'hoazh hiziv, da skouer. Amañ e vez gwelet ur porc'hell rostet. Ha 40 vloaz zo e vez graet an dra-se c'hoazh, gant gouelioù a seurt-se. Se aze eo gouel ar Maore a vez gwelet en traoù war ar poltred. Ha se vez abadennoù, prezegennoù. Hag an dra-se a vez prantajoù lec'h ma c'hell an holl rannañ e yezh ar sinoù. E Bro-C'hall zo kalz a dud bouzar hag a vez oc'h ober sport. An aotrou Rubin Alcaire, skouer, a neus savet ur strollad sport hag alese bet savet strolladoù sport all er bed, er bed-holl. Hag an dra-se a zo pinvidik-tre evit an dud vouzar ha se strollajoù sport. Ha se difennet eo bet yezh ar sinoù ha memes tra eo bet savet goude strollajoù sport hag en deus gallet kenderc'hel gant ar strollajoù-se. Ur strollad se kevre tud vouzar Bro-C'hall sportour. Kenstrollet eo bet gant Kevre gall Handisport. Stourmet o deus, n'houlent ket mont ganto, met n'o deus ket bet an dibab d'en ober da vont gant ar strollad Handisport. Met evit mont da c'hourdoniñ ha mont da eskemm e oa ret dezho mont gante. Penaos eo bet dizoloet ar minorelezhioù-se neuze gant Bernard Spotez, hi hag a glev, a zo d'am adkavet en ur friko gant tud vouzar hag a oa o sinañ. Ha n'eus kavet se dreistordinal hag ase n'eus gwelet e oa ur yezh gwir. A-raok 'vije lâret gant ar sokiologourien e oa an dra-se ur mim hag e komzent evel ar mougenn, met nann, kehenterezh evit gwir zo. Hag e c'heller komz war a bep seurt danvez. Pa n'eus dizoloet Bernez Modez an dra-se en deus bet c'hoant d'ober cheñch an traoù. Komzet eo bet neuze deus yezhoniezh ha sevenadur e ti an dud vouzar. Kendalc'hioù a zo pennadoù. Ur gelaouenn a zo bet savet ivez hag a zo anvet Coup d'œil evit an ortofonourien, evit kizidikaat anezhe war yezh ar sinoù ha broud anezhe da implij al levrioù-se. Da geñver an identelezh, ar paotr a vez gwelet war ar poltred a zo Alfredo Corrado, he zo bouzar. Degouezhet eo Bro-C'hall ha da c'houlenn a rae pelec'h e oa ase dud vouzar. Aet eo d'ar frikoioù met na wele ket pelec'h e oa an dud vouzar ha se 'neus bodet anezhe. Komzet en deus deus an identelezh ha penaos e oa an oralism-se. Hag e oa ret azasaat deus an dud a glev. Ha se bouzar omp, yezh ar sinoù hon eus, neuze e c'hellomp ivez Komz n'heller ket se chom a-gostez. Met n'eo ket posupl, na grede ket e oa ket strollajoù. Kendrec'het en deus an dud vouzar e oa un identelezh ganto ivez. Se savet IVT ha 40 IVT a zo bet n'eus ket ket zo. Ha diskwelet en deus ar pezh zo bet dindan 40 vloaz. Hag an dra-se c'haller adkavout war Facebook ivez. An neuioù a vo roet e yezhoù ar sinoù n'hellont ket reiñ e galleg nag en brezhoneg siwazh. La première pièce qu'on a jouée à IVT s'appelait Entre crochets. C'est al leurenn gentañ 'm graet e brezhoneg a oa Entre crochets e anv. Soñj am eus. Gwelet 'ma ar pezh-c'hoari-se hag pa oa bet leuriennet evit ar wech diwezhañ 'm eus gwelet goulaouennoù koar war al leurenn hag aze eo degouezhet Alfredo Corrado hag aze 'm eus kroget da gomz da c'harmat peogwir eo ar pezh-c'hoari a oa bet savet 40 vloaz zo. Ret eo gouzout ez eo ar strollad c'hoariva kentañ graet gant tud eus amañ gant tud vouzar ha Chantal Vienney, Victor Abou, Joël Yennel, Thierry ur c'homedian a zo marvet bremañ, hag e oa machin, hag e oa truc, hag unan all. Gwir eo 40 vloaz zo pa ran digouezhet amañ, deuet on vont da sevel pezhioù-c'hoari, da diskwelet an dud. Met da ugent vloaz 'vije respontet dit ah n'em eus ket c'hoant diskouez yezh ar sinoù, an dra-se hon eus mezh anezhañ, ret eo e chomfe kuzh hag se 'ma bet d'ober kalz distreiñ da yezh ar sinoù. Me zo doa deus yezh ar sinoù, ret e oa e chomfe kuzhet hag e chomfe etre an dud. Arabat diskouez d'an dud ha diskouez d'an dud a glev. Ha goude, koulskoude, en deus kroget an traoù da gemm. An dud o deus kroget da gaout c'hoant da dont, da dont adkavout. Hag un toullad omp bet d'hon adkavout hag ma labouret kalz. Ha m'am lakaet tud vouzar da dont. Hag ul labour hir eo bet. Traoù diampart a zo bet graet. Komedianed hag a oa oant ket a-vicher tamm ebet, met an dud a zo n'eus kroget da dont bepred hag alese omp kroget da welet pezhioù-c'hoari hep komzoù, gant tud o komz nemet gant yezh ar sinoù. Ha soñj 'm eus deus Chantal Yenel hag a oa ur plac'h vouzar hag a deue hag a vije o huchal war al leurenn. Hag an dra-se oa iskis evit an dud a gleve evel-just. Pedet on bet da c'houde e Bro-Alamagn, en ur c'hoariva e Bro-Alamagn, droiet am eus graet eno. Ur sapre labour start spontus eo bet, hep tamm gwenneg. Hag an dra-se a oa stourmer sevel ar strollad c'hoariva-se. Stourmet am eus, start ebet, enebiezh zo bet, hein. Start-tre ebet. Gant ar gomedianed-se e oan hag ar re n'omp rentet kont e oa ret din mont d'ar gêr en-dro, amerikan on, hag e oa ret din kavout un den da lec'hiañ ac'hanon amañ. Ha d'ar poent-se on e oa ur strollad bugale ha tad unan ar vugale a oa gant e vugel evit mont da c'hoariva. Digarezit ar jubenniñ met n'eo ket aezet treiñ pa n'eo ket sklêrijennet mat ar video. Emañ o komz eus Eloed Laborie. Emmanuel Laborie 'noa c'hwec'h vloaz hag a lâre din n'hallez ket bezañ bouzar, 'teus ket mekanik war da skouarn. Gaou gaou, gallout a reomp bezañ bouzar hep hep mekanik hag ar plac'h vihan-se a zo deuet ingal d'ar stajoù c'hoariva. Kejet he deus gant bugale all, kerent all ivez, o doa c'hoant broudañ ar vugale bouzar da implij yezh ar sinoù. Hag ar strollad bugale-se en deus kresket, ar bed en deus cheñchet, hag ar re eo bet anvet ar plac'h vihan-se hag a zo deuet da vezañ gour hag a zo Emmanuel Laborie. Ganti neuze tremenet an amzer. Ha ma nerzh din-me deut kosaet on, met gwelet a ren e oa kengred hag e vije labouret asambles c'hoazh. Hag e oa karantez c'hoazh. Na gomzan ket eus revelezh. Komz a ran deus hon c'halonoù deomp-holl hag a vez o talmiñ asambles hag neus gallet sevel ar c'hoariva-se. Daoust ma aet da get ur strollad-mañ-strollad e vez deus ar c'hoariva c'hoazh hag aboae an holl bloavezhioù-se hag ar plac'h vihan-se c'hwec'h vloaz en deus kresket. Hag gant labourat ha gant ar c'harantez. Hervez ar Fredo emañ o vont da Nancy evit ar gwel sourd-métrage. Laouen oan bezañ amañ. Ha gwelet emaoc'h mennet c'hoazh hag e oa start 40 vloaz zo lakaat ac'hanoc'h da dont da c'hoariva da c'hoari. Ha bremañ ez eus komedianed bouzar hag hag o deus prizioù. Hag an dra-se zo ur skouer evit ar vugale ivez, evit ar spi em eus. Komz a ra diwar-benn Limoges war a seblant. Spi am eus ivez e c'hellfen labourat ivez gant tud a glev met gant an anien bouzar da gentañ a-raok mont da labourat gant an dud a glev. Ur film e lâr Alfredo emañ o vont en-dro d'ar gêr hag eo lorc'h zo lorc'h ennañ kalz hag a vefe cheñchet an traoù hag aet war-raok an traoù e Bro-C'hall evit sevenadur yezh ar sinoù hag an dud vouzar. Bremañ emaon o vont da gomz deoc'h deus ar stourmoù, stourmoù an dud vouzar, ha se evit o identelezh. Merzet o deus e oa un identelezh gante, ha se da c'houde eo bet savet skolioù divyezhek, jubennourien, hag an dud vouzar int-i o-unan o deus kaset ar stourm da benn. Ha se ur skipailh yezhoniourien ivez e skol-veur Pariz Eizh. E Pariz, e Poatev, e Tolosa ez eo bet lakaet ase skolioù evit an dud vouzar aboae 30 vloaz amañ. Ha displegañ a rin deoc'h diwezhatoc'h petra eo. Met an dud vouzar o deus tro da vont d'ober micherioù disheñvel, ase kelennerien, stummerien, sevenourien, kazetennerien. A-raok e vijent kentoc'h oc'h ober ar c'hempenn pe o roiad ha bremañ e c'hellont bezañ kevatal evit ar micherioù o deus c'hoant d'ober. Er bloavezhioù 80 e oa an dra-se ase ar skeudenn-mañ. Emaon o vont da gomz deoc'h deus Lionel Cloître hag a oa ur stourmer. Ur stourmer e Breizh ha hen eus lakaet an traoù da cheñch kalz. Dont a ra deus ur familh tud bouzar. Ha hen eus kemeret perzh da vat er vuhez strollajoù hag pedet oa hag aze oa deuet ar skeudenn-mañ ha diskouez ase degouezh bedel an dud bouzar ha neuze eñ aozet e Breizh a bep bloaz e vez en ur gêriadenn bennak e Breizh an DC. Hag ar c'hev ur prantad sioul a-walc'h evit ar poltred. Evit an deskadurezh, d'ar c'houlz e oa an oralism, c'est un dregomz. C'est lezenn Milan a oa o tifenn an dregomz hag aze oa ket aotreet implij yezh ar sinoù. Filmoù zo, da skouer ar skeudenn-mañ, Pro an dud vouzar, Le Pays des Sûrs gant Nicolas Philibert. Ar video-se hag ar film-se e vez diskouezet ar bugel ha na glev ket, na glev ket e vouezh, met eo ret dezhañ komz hag me 'm eus bet bevet an dra-se ivez pa oan me bugel. Ul levr a zo ivez gant Jean Clamio, Planedenn an dud vouzar. Hag an dra-se, ar film-se a displeg penaos e oa an traoù evit an dud vouzar ha se kalz a varc'homerezh a zo bet. Kemm a ra an traoù ha difennet gwelloc'h ar gwel memestra bremañ. Ar pezh zo emañ al levr-se Tregont-la bremañ, 40 vloaz zoken. Adembannet eo bet bremañ memestra. Et gant un titre all. C'est Jean Grémion. Ar skol a vez arc'hantaouet gant ministrerezh ar yec'hed peogwir eo se skolioù arbennik gant ortofonourien hag a vez lakaet. Lakaet bec'h kentoc'h war an tu mezegel. Met gwir e-touesk an dud vouzar zo 80% eus an dud vouzar na ouiont ket skrivañ. Ar yezh, yezh ar sinoù, ar pezh zo n'eo ket yezh, yezh ar sinoù alese e uhel-tre ar chif-se. Ba, er c'hentelioù verr e devez komzet vez gant ganto, ret eo dezhe komz met n'hellont ket ober an dra-se. Hag evel-just e vint bourdet gant se alese 80% anezho na ouiont ket skrivañ. Ar pezh zo brav memestra er skolioù tud vouzar e vez eskemmoù brav-tre etre an dud vouzar pa n'omp adkavont holl er memes lec'h. Un trepasoù evit c'hoari ha pep tra vez graet e yezh ar sinoù. Bon, ret e vez dezho komz er skolioù e-pad ar c'hentelioù, met memestra e c'hellent n'omp adkavet. E-pad an 30 vloaz a stourm evit an divyezhegezh eo bet renket kaout ur bedagogiezh azas evit an dud vouzar. Se Brest-tre penaos emañ. Skolioù a zo reoù a digor, reoù a laser, ha reoù zo e Poatev, e Pariz. Hag unan all en ur gêriadenn all e Tolosa hag ar re-se 'vez adkavet aboe aboe ouzhpenn 30 vloaz. Raktres all a vez adkavet met a-wechoù e vez echu gante. E Roazhon ez eus e 2012 ur c'hlasad zo bet digoret gant liveoù disheñvel ha bugale a oajoù disheñvel. Daou dra zo da geñver an divyezhegezh. Deus un tu zo yezh ar skolioù gant yezh ar sinoù hag ar reoù all dre soubidigezh. Er skolioù lec'h ma vez soubidigezh ez eus daou skolaer, unan a glev hag ur skolaer hag a zo bouzar ivez. Gant lezenn 2005 eo bet lakaet an dibab dibab ar yezh evit ar vugale ase disheñvel bremañ. A-raok e oa skolioù arbennik ha bremañ eo disheñvel mat. Hag e vezont mesket ha na ouier ket pelec'h n'omp adkavont 90% deus ar vugale 'benn ar fin na ouier ket ha n'omp adkav ket ar 90% deus ar gerent a glev hag o deus bugale bouzar ha se kentoc'h ar gerent hag a zo bouzar ivez hag a dibab skolioù divyezhek ha se alese e vez diforc'h bras. E Breizh ez eus un APES 29 a zo bet savet e 2001. Lionel Cloître en deus graet an dra-se evit ma vefe lakaet ar strollad-se. Ha bremañ eo dirannet penn-da-benn. Lañsañ a ra en-dro bremañ eo an APES 35 hag un dra nevez ur c'hlasad divyezhek a zo bet savet hag n'eus pemp bloaz bremañ. Kerent an dud vouzar a vez ret dezhe dilojañ alies peogwir emañ al lec'hioù lec'hioù disheñvel evit ma vefe skolioù divyezhek, skolioù azas evit ar vugale vouzar. An teknologiezhioù nevez zo bet dreist evit an dud vouzar. Bon, poeñchoù pozitivel a zo, se posubl eo eskemm dre webcam. Se evel komz evit an dud a glev er pellgomz a zo kement-all. Ha se se pellgomz dre ar webcam a c'heller ober bremañ ivez. Ha gant se c'her war-raok. Posubl eo eskemm dre ar bed a-bezh ivez gant ar webcam hag eskemm gant tud eus an estrenvro. Hag alies e vez ter pe peder munutenn evit evit n'omp voaziañ deus yezh sinoù an estrenvro. Goude mat an traoù. Gant chalet bar vras on evit ase oalejoù an dud vouzar pa emaint o serriñ ar strollajoù deus poan hag alese emañ ar stourmerien en em c'houlp evit derc'hel an ti-se. Alies e vez lavaret eo gwelloc'h gant an implant hag e ra gwelloc'h an traoù, an dra-se n'eo ket gwir. Ne vez klevet nemet trouzioù gant an implant, n'eo ket ar memes tra. Diorroet a vez muioc'h-mui an implant. Evel ma vefe un dra bennak evit ar galon, d'ar skouer, pe met ar pezh zo, an dra-se n'eus levezon war identelezh an dud vouzar. Nann, ha nim a lâr eo gwelloc'h dimp bezañ gant ar c'hehentiñ dre wel ha gant se e terc'homp da stourm da-geñver An araokadennoù a vefe sañset bezañ an implant. Emaon o vont da diskwel dec'h ur video a zo tennet eus Facebook. Ya, abalamour gant Facebook eo aezet gallout a reomp eskemm hag eskemm hep kaout un doare disheñvel deus ar re all. Diskwel a ran deoc'h. An hemañ zo deus Bourdel, an hemañ deus Tolosa, eus Brest. Amañ eo prezidant da-geñver ar c'hinnigoù, un den all deus Bourdel. Gwelet 'vez tud disheñvel, merc'hed, paotred, tud koshoc'h, pep hini 'vez o komz. Hag an dra-se a-drugarez da Facebook, setu aze ur paotr yaouank-tre. Un den deus kreisteiz Bro-C'hall, eus kêr Foix. Setu. Paouez a ran amañ ar skouerioù met gant Facebook e c'hellomp ase kentiñ war danvezioù disheñvel, politikerezh, yec'hed ha lakaat an traoù da vont war-raok a c'hellomp ober gant-se. A-benn ar fin e vefe ret d'ar strollajoù ar strollajoù stourmerien ma 'z eus keodedourien deus an tu o komz deus an doare-se ma c'hreont gant strollajoù all hag o stourm ivez ganto e c'hellfe ar stourm war-raok. Se minorelezh an dud bouzar a zo diwel met gant dewezh bedel an dud bouzar ez eus amzer hag e c'heller bezañ gwelloc'h. Dek zo bremañ e ra an dud bouzar er straed, e c'hell da vanifestiñ, e tiskouezont yezh ar sinoù ha gant se e vez gwelet an dud bouzar gant an dud a glev. Se ar re Bruno Moncel a vez gwelet war ar poltred ur stourmer bras gant kalz a skiant-prenet. Da geñver kudenn ar sida, da skouer, e oa e oa an dud vouzar a soñje dezho e vije tapet ar sida gant an heol. Na vije ket komprenet mat ar c'heleier. Evito e oa bezañ seropozitif oa seropozitif un dra o lâret e oa mat ma ar ger pozitivel e-barzh. Ha he neus gwelet e veze ket komprenet mat war un toullad gerioù ha neuze 1991 En deus kroget da azasaat traoù evit ma vefe degaset ar c'heleier d'an dud vouzar. Savet en deus ivez ar strollad Sourd en colère evit stourm. Peger vez ar vezeien o kemer kalz a c'halloud da enebiñ deus Eus an dra-se hag an dra-se deus echuet e 1993. Hi eo da geñver ar vroad eo Bruno Goncel ur stourmer bras. Ha se strollad kenstroll an dud vouzar e Penn-ar-Bed. Savet eo bet dek bloaz zo. N'eus ket kalz e Breizh. Met an dra-se a ro tro deomp da vont en emvojoù gant tud a glev, da skouer. Ha bezañ kannad evit an dud vouzar hag an dro kentañ bezañ lakaet ur strollad mod-se. Hag a-raok e veze lakaet tud a glev da vezañ kannad evitañ. Savet eo bet ivez ur servij jubennourien hag adalek ma'z eus bet eus ur jubennour eo bet eo bet disheñvel war pa na oa jubennour ebet e oamp sac'het. Pal kenstroll tud bouzar Penn-ar-Bed a zo kentoc'h labourat war al labour a-stroll, penaos e vez an derc'hadoù, kizidikaat. Ur servij jubenniñ a zo ivez, c'est Don Bosco an ur strollad hag e gwel ar sinema e Douarnenez. Ivez e vez diskolet ase programmoù evit an dud vouzar. Hag ar gwel-se war ar minorelezhioù, an dra-se a glote ivez gant ar pezh a difennomp. Hag an dra-se a reomp eizh vloaz zo. Mont a reomp ivez da-geñver an traoù broadel ha-se evit gouzout ma vez an dud bouzar pe get eo bet lakaet an dra-se dre ret hag aze e veze pareet doare ar skouarn met na oamp ket a-du peogwir omp-ni bouzar met yezh ar sinoù a zo ivez. Hag e c'hellomp kehentiñ. En 2010 neuze eo deuet al lezenn hag an dra-se a zo bet lakaet en un doare mezegel ha se adalek ma vije ganet ar bugel e vez sellet ma eo bouzar pe get ha ma 'z eo bouzar e vez lakaet en un dra mezegel. Ha se vez ret dezhañ mont da welet an ortofonerien, vez ret dezhañ bezañ peratet gant ur surjian, hag ar gerent benn ar fin n'o deus ket keleier en un doare neutral. A-enep e oamp penn-da-benn deus an hent-se a oa bet lakaet gant al lezenn. Tri depute o deus kavet un doare all o tremen gant al lezenn. Na ouiemp ket e oa deus al lezenn-se hag e oa bet lakaet e pleustr. Ha se lezenn ar c'hetadur sokial, se oamp deuet a-benn na vefe ket eus an depistaj-se. Tri depute a zo deuet a-benn da da lakaat an destenn-se pas lezenn ar c'hetadur sokial. Ha se e teue da vezañ an depistaj rediet. Hag an dra-se, vez graet hep ma oa bet gouvezet hag ur wech ma 'ma merzet an dra-se e oa re ziwezhat. En em c'houlenn a reomp penaos stourm eus an depistaj-se. Met n'eus ket bet kalz traoù benn ar fin digalonekaet omp bet. Ur stourm all a zo stourm ar gerent ar vugale vouzar evit ar skolioù divyezhek. Ur skol divyezhek vras a zo e Tolosa, n'eus kudennoù da vont en-dro. Se derc'hel a reomp da stourm evit ma vefe c'hoazh deus an hentenn divyezhek-se. Ha se kalz a draoù a zo, ha se gant arc'hantaouiñ a zo, gant lezennoù, gant traoù gant ar c'hehentiñ. Ha se an implant a vez roet kalz a arc'hant evit ma vefe digoust evit an dud, met ar c'hentelioù a vez ret d'an dud paeañ hag ar Stad na ro ket arc'hant evit an dra-se. Ha setu ma stourm evit ar c'hontrefed. Nebeut a ditouroù a-benn echuiñ aze ar pezh a zo teñval aze kevre broadel an dud bouzar e Bro-C'hall a zo aze abaoe ouzhpenn kant vloaz met n'eus nemet tud a-youl vat. Un dra all, ar skol aze penaos 'vez lakaet ar vugale o-unan met na ouier ket petra reont gant-c'houde, daoust hag eo mat ar skolioù-se lakaat anezhe er skolioù gant ar reoù all. An APES na warn-ugent e Penn-ar-Bed neuze en deus klasket bezañ betek 2001 met n'eus ket skolioù divyezhek c'hoazh e departamant Penn-ar-Bed ha kalz a gerent kerent bugale bouzar a c'hakuit evit kavout ur skol. Hag aze emaomp o klask sevel ur skol divyezhek e departamant Penn-ar-Bed. Kousket eo an APES nav warn-ugent met spi hon eus e c'hallfomp sevel un dra bennak da c'houde. Omp c'hoantoù ar pezh emaomp o soñj ober da c'houde. Plijout a rafe deomp liesaat an niver a dud a-vicher. Bouzar, yezhonourien Bouzar, ha kaout ur vedagogiezh hag a vefe azas d'ar vugale Bouzar. Gouzout a reer ez eus kalz bugale Bouzar hag a vez bourdet er skol hag ouzhpenn n'emaint ket en o vleud. Ha c'hoant hon eus lakaet an traoù da vont war-raok evit Pa n'eus netra bremañ c'hoazh evit an dud bouzar hag ar vugale. Ret 'vefe ivez evit ar gerent hag a glev kaout keleier hag a vefe kempouezoc'h peogwir 'vez kinniget se dezhe evel ur c'hleñved. Ar pezh zo n'o deus ket ne vez ket roet an dibab dezhe evit dibab an deskadurezh da c'houde. Strewiñ ya. Strewiñ ar yezh, ar yezh vouzar, o tisplegañ ur minorelezh yezhel hag ez eo yezh ar sinoù un doare da reiñ tro d'an dud vouzar da gaout da gaout an holl meizadoù da ober ar pezh o deus c'hoant er vuhez. Alies e soñj an dud ez eo un dra hag a zo bevennet hag Hag ar skeudenn-se a zo negativel-tre. Setu se trugarez e yezh ar sinoù hag a zo treset arre, m'ho peus goulennoù emaon arre evit-se evel-just. Setu trugarez vras Laetitia, dedennus-tre e oa. Marteze, enfin, piv an holl n'int ket en o aes marteze evit komz gant tud bouzar, met da gentañ, met ret eo komz, enfin, a-fet reolennoù penaos sevented, eo ret sellet ouzh an hini emaomp o komz outi ha pas ouzh ar jubinourien. Ya, evel-just. Aze 'ba komzan-me kiaton-me gant yezh ar sinoù e sellan deus un den a glev emañ ar jubennour o treiñ aze dre gomz ha me 'm eus ezhomm sellet deus an dud gant piv emaon o komz. Hag evel-just e vez klevet gant ar jubennour an den o treiñ gant an den a glev. Setu marteze ez eus ur goulenn bennak pe un unan bennak deus c'hoant kemer ar gaoz da heul ar pezh zo bet klevet. Bon, pas evit poent, me 'm eus notennet ur bern goulennoù, traoù a bep seurt, traoù droch marteze. Setu rabat kemer fall ma ma'z eo un tamm droch. Lavarit pezh e oa 200 000 den bouzar e Bro-C'hall a-bezh. Bon, farsus eo un tammig peogwir eo à peu près ar memes niver a vrezhonegerien a zo hiziv an deiz. Met evit ar Evit ar brezhoneg n'ez eus ket statistikoù ofisiel, enklaskoù a vez graet met ne vez ket notennet war ar recensement da skouer e-giz neuze daoust hag-eñ eo ar memes tra evit ar re vouzar. Penaos e vez gouezet an niver a dud bouzar a zo? Tri chifr disheñvel a zo. Reoù ar sifroù a vez kavet 'barzh levr Emmanuel Laborie da gentañ. Un danevell a zo ivez. Tri chifr disheñvel a zo, n'eus ket sifroù resis tamm ebet war an niver a dud vouzar. C'hwec'h pik c'hwec'h dregont a zo bet lâret o deus an dud o deus ur gudenn da glevet, an dra-se zo ur c'hleñved, met deus an dud a gomz yezh ar sinoù, se na ouier ket, se statistikoù pet pet Den gant yezh ar sinoù pe den bouzar a zo e Breizh n'am eus ket ar sifroù met na ouien ket a oa ar memes niver eget an niver a vrezhonegerien stad enno gouzout an dra-se. Ha daoust hag-eñ e ouezer à-peu-près ma'z a war gresk, war zigresk, pe vije an niver a dud a dud bouzar a-vihanik pe an niver a dud bouzar a zo deuet da vezañ bouzar? Daoust hag-eñ e ouezomp war-zu penaos war gresk pe war zigresk ez a? Sañset e vez tamm-pe-damm memes niver a vugale o c'henel bouzar. An dra-se a zo naturel hag a vez kavet er bed a-bezh. Met ar pezh zo an tud o tont da vezañ bouzar da heul ar c'hleñved pe ar gwallzarvoud-se na ouier ket. A-raok e ouier pet bugel a oa er skolioù arbenniket met bremañ emañ o-un er skolioù aze na ouier ket na vez ket kontet anezho ken. Soñjet alies e vez lakaet tud hag bugale ha na glevont ket mat met bez' eus ivez reoù hag a zo bouzar penn-da-benn a vez lakaet e-touez ar re all hag eo ar re na ouier ket tamm ebet peseurt sifroù a zo na penaos e vez kont evito. Mod-all 'moa ur goulenn all a-fet lezenn. 'Benn ar fin bon ar brezhoneg a zo anvet hervez bonreizh Bro-C'hall met n'eo ket ur yezh ofisiel e Bro-C'hall. Gwelet e vez alies war ar skinwel jubennourien pe jubennourezed Yezh ar sinoù neuze pa vez divizoù er vodadeg vroadel pe c'hoazh d'ar c'houlzad kabaliñ war ar c'hlipoù ofisiel. An dra-se a zo ur gwir, un dra bennak enskrivet el lezenn. Daoust hag-eñ ez eus redioù evit ar mediaoù pe evit ar Stad da jubenniñ yezh ar sinoù evit traoù zo, traoù politikel pe traoù all quoi. Yezh ar sinoù a zo 'barzh al lezennoù handicap ordin evit an dud nammet ha sed a vid e 2005 da-geñver lezenn kevaltater ar chañsoù. Omp lakaet gant an dud nammet met ni hon eus c'hoant e vefe anvet e-barzh ar bonreizh ha se c'hoazh emañ o c'hortoz. Da-geñver e vefe jubennourien ar skinwel lezenn 2005 a lâr an dra-se bon n'eo ket ur redi, gwelloc'h eo ma ve, met n'eo ket ur redi d'ar skouer. An dibab a zo bet graet hervez ar yalc'hajoù hag ar budjed a oa gante. Lakaat jubennourien, se trugarez lakaat jubennourien, met lakaat anezhe marteze brasoc'h un tamm evit un dra bihan tout e traoñ ar skramm. Kenderc'hel a reomp da stourm neuze, met n'eo ket ur ret an dra-se evit an dilennadegoù prezidant da skouer hon eus stourmet kalz evit gallout lâret ezhomm hon eus kompren ivez evit gallout mouezhiañ hag ar bloaz-mañ omp deuet a-benn mat a-walc'h. Hag ar re oa ar wech kentañ e vefe ur stourm gwir evit ma vefe tu da dud vouzar kaout an titouroù gant yezh ar sinoù. Hag ar re an dra-se n'eus fiñvet kalz cheñchet. Ya, bep tro eo ret stourm quoi. Un tammig e-giz evit ar brezhoneg, pa bep tro pa deus panelloù nevez da skouer e ret goulenn digant an ti-kêr, digant an departamant, n'eus netra rediñ anezho. Evidoc'h un tammig ar memes tra quoi. Penn-da-benn, gwir eo da skouer e brezhoneg ho peus ur yezh, ur vro hag un tiriad. Nimp ez pemdeziek hon eus kudennoù da geñver ar melestradurezh, da geñver ar yec'hed ha gant kalz kudennoù e tachennoù liesseurt hag e ret deomp stourm war pep tachenn. Ok, ur goulenn all fet sinoù, enfin ar re a gomz a ra a-wechoù jestroù evit lavaret eo mat e-giz-se pe lavaret am eus c'hoant mont da gousket e-giz-se pe on eo pe pe a bep seurt traoù. Da skouer ar memes sinoù ma lavaran dit e-giz-se e talvez eo mat ivez? Ya, mat disheñvel eo. Des signes à distance pour communiquer quand il y a du bruit, Ar super, bien, komz eus nul, etc. deus ar mim a vez klevet pa vez re a drouz, met an dra-se n'eo ket tamm ebet yezh ar sinoù. Nous, c'est juste que c'est une langue. Ur yezh eo. Ya, et Par exemple, Da skouer vous, vous peut-être en mime, vous comprenez ce que ça veut dire, ça. marteze e komprenit mim ar pezh a dalv an dra-se. Voilà, c'est le signe de voiture. Met ar memes sin eo evit an dud vouzar, c'est ar c'har. Non mais juste evit bezañ sur mar omp jestroù omp boaz a-wechoù d'ober etre tud hag a glev peogwir ez eus re a drouz lakaomp ne vor ket feuket ma war an dra-se n'eo ket un dagadenn da skouer quoi dalvez n'eo ket mat marteze eo un dra gwashoc'h c'hoazh e ar sidoù pe an dra-se zo mat hag marteze eo ar kontrol e ar sidoù mais non n'eo ket ur gudenn an dra-se. Non, non, ça c'est pas. Nann, n'eo ket ur gudenn, n'eo ket gwall bell. Enfin, ça, on n'est pas sauveur, en tout cas, le, le mime. N'omp ket mont-tre gant an dra-se, ya, ar mim a c'hell tennañ deus yezh ar sinoù, met daou gouzout eo disheñvel yezh ar sinoù e pep bro. Ur skouer, soñjal a ran Au Japon, par er exemple, e Japan da skouer, ar sin evit evit an dra bennak mat a zo hennezh e Bro-C'hall amañ. Ça veut dire avoir une relation sexuelle. Amañ e talvez gant darempredoù revel ar sin-se. Des différences de signes. Se yezhoù ar sinoù disheñvel. E vefe mimoù gant an dud a glev, an dra-se n'eo ket mantrus evit tamm ebet. An dra-se a deu deus ul lec'h bennak, memestra. Dreist, nul, kenavo, kompren anezhañ. Setu lakaet peus ar gaoz war ar yezhoù ar sinoù disheñvel a zo. Daoust hag-eñ ez eus elfennoù ispisial evit tud bouzar a Vreizh? Ur yezh a sinoù un tammig breizhek pe ur seurt pouez-mouezh bennak gant ar jestroù pe an diforc'hioù d'an nebeutañ gant yezh ar sinoù evit ar Vretoned e-keñver tud bro Alzas pe Korsiz lakaomp daoust hag-eñ eus disheñvel penaos diferañsioù e Bro-C'hall e-barzh yezh sinoù gall. N'hon eus ket studiet da vat yezh ar sinoù rannvroel. Yezh ar sinoù er skolioù a zo. Da skouer yezh ar sinoù e Pariz, met an dra-se zo liammet kentoc'h gant ar skol arbenniket. J'ai l'impression que la nouvelle génération utilise une langue très standardisée. Kaout a ra din emañ ar rummad nevez o implij ur yezh standardizet a-galz, pe muioc'h egedomp, met peogwir na gejont ket kement hag ase e vez ur yezh standardizet kentoc'h. Yezh ar sinoù breizhat n'ouzon ket. Reoù gozh a welomp hag o deus sinoù disheñvel-mat daoust hag eo yezh ar sinoù disheñvel pe yezh ar sinoù deus o skol hag a oa e Breizh. N'ouzon ket, liammet kentoc'h gant ar skol e-lec'h ma oan eget gant al lec'h e-lec'h ma oan o chom. Meur a skol a zo en Alre, e Sant-Brieg, er Felger hag e Brest. Ha diforc'hioù zo met an dra-se zo liammet d'ar skolioù kentoc'h eget liammet d'al lec'h. Ha neuze ez eus yezh ar sinoù LSF, yezh ar sinoù gall. E yezh e broioù all e-lec'h ma vez komzet galleg, ar francophonie, bon, en Afrika, en Antilhez, n'ouzon ket pelec'h all, daoust hag-eñ eo ar memes yezh ar sinoù a vez komzet eno? E pep bro e vez yezh ar sinoù. Unan zo e Bro-Saoz, unan e Bro-Spagn. An dra-se zo liammet gant n'eo ket gant an tiriad met gant ar sevenadur ha gant an doare bevañ. N'eo ket liammet gant ar yezh komzet. Da skouer e yezh ar Reunion ez eus ur yezh yezh ar sinoù kreol ar Reunion hag an dra-se a zo disheñvel. Unan a zo evel-just. Ha daoust hag-eñ ur seurt kreoleg neuze e-giz kreoled gall eus ar Réunion pe eus an Antilhez pe eus Guyana, ur meskaj gant elfennoù eus bro India, bro spagnoleg, enfin a bep seurt. Ur goulenn vat. Yezh ar sinoù kreoleg benn ar fin eo yezh ar sinoù a zo diorroet e lec'hioù ma oa kreoleg. N'anavezan ket a-belec'h emañ o tont met da'm soñj eo liammet kentoc'h gant ar skol hag evel-se e kejont. Ya, ur goulenn. Reiñ a ran ar mikro dit. Unan, daou, mont a ra? Ya, klevet 'peus klevet 'peus oa ret d'ar vugale er skol kaout un AVS. Ya, hag plij a rafe din gouzout ma eo ret d'an AVS ober yezh ar sinoù. Ya, gwir eo. Gant ar skoazellerien skol AVS e vez mont en-droioù, mont ha dont en-dro, n'eus ket tud stummet gant skiant-prenet ha se bon diplom a zo, met diampart e vez. Ret e vefe rediañ ar skoazellerien skol da heul ur stummadur evit ma vefe al live gante e-giz ar sinoù. Ret e vefe ivez gwelloc'h e vefe kaout tud a vicher bouzar hag int-i a vefe ivez azasaat d'ar bugel bouzar ha degas strategiezhioù disheñvel. Pa glever hag ouzhpenn e vez ret deskiñ yezh ar sinoù e ra kalz labour ha ma n'eus ket eus ar bedagogiezh e ra e start gant kennebeut a amzer. Bouzar on a brehont bihan a serran sinoù. Ma zud a glev hag a disket yezh ar sinoù, eskemmet hon eus hag er c'hlasoù evel-se am eus o eskemm gant bugale all am eus disket. Ma daoulagad o deus kemeret pep tra hag alese int war-raok gant ar gwel. Ha ma n'eus ket tu deskiñ gant ar gerent, moaien zo da zeskiñ er skol? Est-ce qu'on peut l'apprendre à l'école? Ya, evel-just. Bezañ zo er familhoù an dud vouzar, neuze e oa un dra a vez treuzkaset. Met evit an dud a glev Gant ur bugel bouzar ez eus skolioù hag int-i o deus mignoned hag gant mignoned gant kerent bouzar hag evel-se ya e vez treuzkaset. Hag alies e vez ivez levezon ar bugel bouzar hag a distroio da welet ar gerent ha goulenn ganto deskiñ. Digalonekaet e vo ar vugale ivez da deskiñ yezh ar sinoù, gwelloc'h deoc'h komz gant an dregomz evit ma vefe gant ar re all da c'houde. Ok, ha just un dra all da lâr, graet 'm eus ur wech me oa o labourat 'ba ur skol gant bugale oa o kaozeal galleg hepken, ha me oa o teskiñ kanaouennoù e brezhoneg dezhe. Hag a oa mat-tre ober gant yezh ar sinoù. Unan oa kap da diskouez me, da diskouez din penaos ober gant ar sinoù. Hag evidon a oa mat-tre evit bugale oa ket kap da gompren ar brezhoneg, deskiñ kanaouennoù e brezhoneg, met sinoù ivez e oa un dra efedus-tre. Donc ez ur eus komprenet mat ar bugel a deue... Ar vugale oa ket kap da gaozeal brezhoneg? Non, non. Quand les enfants ne comprenaient pas le breton, Ar galleg hepken oa er skol, quoi. que le français à l'école. Hag da unan deus ar gêriadenn aze 'meus desket sinoù evit ober kanaouennoù ha sinoù memes amzer. La langue des signes et le chant en breton. La langue des signes par eux. Ah oui, c'était la langue des signes. Ah, d'accord. Donc j'ai appris certains éléments de langue des signes pour qu'ils apprennent plus facilement. C'est compliqué. Meus ket komprenet c'hoazh. Je vais peut-être dire en français, je parle quand même mieux en français que... Voilà, j'ai eu l'expérience de faire une fois avec... Graet 'm eus ur wech. C'était un projet avec une élue, Aze ur raktres une famille sourde, gant un donc den l'élu dilennet. parlait la langue des signes. Et donc, Aze moi o j'ai travaillé un peu yezh ar avec elle sinoù. en amont Aze 'm eus labouret ganti pour a-dre transmettre en fait des chants, des comptines, evit des chants treuzkas en breton, kontadennoù e mais brezhoneg. accompagnés également par la langue des Gant signes. yezh ar sinoù Et j'ai trouvé que c'était une expérience très intéressante hag an dra-se et a que, oa au niveau de l'apprentissage frouezhus d'enfants non bretonnants evit du chant en breton, deskiñ c'était tout à fait intéressant. da nann-vrezhonegerien hag evit ar c'han e oa didennus-tre. Da lâret eo ar c'hanoù a oa e brezhoneg ar re all a oa o Les komz gant enfants yezh ar sinoù. apprenaient le chant et la langue. Nann, ar vugale a deske yezh ar sinoù hag ar c'hanaouennoù. Comme quoi, c'est pas si simple. Par exemple, par exemple, on veut faire, Da enfin, je sais skouer, pas, dit, pour dire dindan ar glav, evit lâret ça, ça dindan marche. ar glav, Dindan ar glav, ça veut dire ça dindan ar glav. Ok. Donc, bah, tiens, tiens, ça. Moi, je faisais par exemple Ur maligorn dindan ar glav, ur Ober maligorn. a raent. Voilà. Mais j'ai trouvé que c'était super intéressant pour les enfants au niveau de l'apprentissage. Et comme tu comparais beaucoup le breton et la langue des signes, enfin, trouver des, voir un petit peu des passerelles, j'ai trouvé que cette expérience-là, moi, j'aimerais beaucoup la renouveler et travailler sur la langue des signes. Parce que je pense qu'au niveau de la transmission, c'est tout à fait intéressant. Ah oui, d'accord. j'ai compris. Mat C'est-à-dire qu'il y kompren avait a le meus chant avec du neuze de la e oa gestuelle, kan ha jestroù gant Mais pas sinoù. de la- etc. Oui, mais pas de la Parce que gestuelle, ar ça veut dire- glav, bale hag all hag all. Le signe Ha c'est ar aidait à jestroù se- a sikoure d'accompagner la chanson. Oui, ça da ancrait, gas ça ar ancrait c'hanaouenn. le chant. Oui, malin. Non, bah, moi j'ai travaillé avec quelqu'un qui Mim e oa montrait les kentoc'h. signes de la langue des signes. Met labourat a ren gant unan a noa diskouezet sinoù yezh ar sinoù din. Ah, mat. Bon, ça, c'est- Mat. Ur soñj mat. Oui, ça aide, c'est sûr. Sikour a ra evel-just. Penaos vez graet ganeoc'h evit Comment est-ce que vous pinvidikat ar yezh, ar enrichir krouiñ cette langue, gerioù nevez? créer de nouveaux mots? Alors en fait, ça dépend de Se vez hervez deus peseurt metoù sokial a ver. l'évolution de la technologie. Deus diorren an teknologiezhioù ya hag as yezh ar sinoù. D'ar skouer gant ar stlenneg, gant ar postelioù, gant ar genrouedad. An dra-se zo ur yezh vev hag a vez treuzkaset ha dre forzh implij e vez soubet hag e teu ez naturel hag e vez digaset sinoù nevez tamm-ha-tamm. Respontet 'm eus mat ar goulenn ? C'hoant bezañ sur bezañ komprenet mat. Goulennoù all a zo ? Est-ce qu'il y a d'autres questions ? Me 'moa unan c'hoazh. Diouzh ar pezh 'm eus kredet kompren eo e vez roet seurt lesanvioù d'an dud benn ar fin unan gant Boemleo Rodelet pe ar fri bras evit reiñ anvioù d'an dud. Pe mod all daoust hag-eñ e vez lavaret displeget pep lizherenn a zo en anv enfin penaos e reer benn ar fin evit lakaat anvioù penaos n'eo ket anvioù gwan met anvioù anvioù tud quoi da skouer. Da gentañ, pa vez an den en hon ginnig omp vont da lâret lizherenn ha lizherenn ha tamm-ha-tamm omp vont da reiñ ur sin dezhañ, da skouer evit an dilennadegoù prezidant. Sin Macron a oa war an divjod mod-se peogwir vez blev dirak e divskouarn evit Mélenchon oa a-us d'ar penn. Le Pen a vije lâret Le Pen gant al lagad a-dreuz. Diouzh an traoù arbennik hervez an dud, traoù o tont er-maez. E vez badeziet pep hini gant un anv disheñvel. Se pa vez kejet evit an dro gentañ gant un den bennak e vo lâret lizherenn ha lizherenn. Ha dre forzh ober e vez roet ur sin-se ouzhpenn. Reoù zo a blij dezhe ar bara da skouer a vez lakaet bara o lesanv. An dra-se a zo fenn. Reoù zo a blij dezhe n'on ket me doare da wiskañ. Da skouer, Flora eo ur vleunienn, C-F-L-O-R-A, hag e tenn d'ur vleunienn. Se he zin ar vleunienn. Eric Timen he Breizh, neuze he zin zin Breizh war e galon. Se Angélique eo Naël ha se he zin an Naël. Piretenn anezhi. Kompren a ran, sinañ a ran, n'eus ket ezhomm. Lârout a raent penaos e vez roet ur sin, da skouer, pa vez roet un den a glev hag emañ o vont da gomz. Pa glev pa gomz an den a glev e vez pelloc'h a-bell lakaat pep lizherenn ase gant-se e vez berraet, a vez roet ur sin ha mod-se e c'haller reiñ ur sin diouzhtu hag a ra buan. En eskemmoù mod-se vez goneet amzer gant-se. Anzav a ran ivez na blij ket din tamm ebet lâret lizherenn ha lizherenn, se vez aesoc'h a-galz reiñ ur sin. C'est juste une remarque parce que quand, Un evezhiadenn. quand, elle, quand elle signe, en fait, elle. Pa vez ur sin. C'est juste une remarque à propos de ce que je viens de voir. Quand vous signez là, Deus ar pezh on qui ho vient peus parler gwelet. là. Flora, Flora, quand tu signes, tu utilises beaucoup ta bouche. pa rez ar sin e plij kalz da Et, genoù. et Claire ne le fait pas. Ha Claire na ra ket. Il y a beaucoup de mouvements de la bouche quand tu as signé. Et, enfin, Kalz fivout eus ar genoù. Ur goulenn vat eo. Heuliet em eus kentelioù ortofoniezh ha komzan un nebeud divyezhek on. Gallout a ran komz an yezh d'accord, ça ar sinoù fait pas ha partie d'un komz langage. hep-dall. Les signes, c'est des choses. D'accord. C'était assez frappant à voir la différence. Se zo hervez an dud. Tud zo a vez int bet lakaet kalz da e komz pa oant bihan, met n'eo ket se gwiton. Ha se, mais kompren a reomp an eil Oui, eben oui, c'est un c'est truc très évident comme différence à voir. disheñvel-mat eo. Setu ur goulenn ziwezhañ evit echuiñ, a-raok echuiñ. Labourat 'meus gant bugale bouzar pemp bloaz ha daou-ugent zo, neuze yaouank e oan, hag ar soñj zo chomet din eo bugale o leñvañ hag rak diaes-kenañ e oa dezho deskiñ komz rak difennet e oa ober gant ar jestroù. Neuze hag e vez kavet c'hoazh sort kudennoù gant ar vugale o teskiñ komz o yezh. Hag e vez c'hoazh ken diaes, hag e vez c'hoazh kavet ur memes kudenn a-wechoù gant ar vugale. Ya. Ha bez zo neuze c'hoazh an darn vrasañ deus an dud a gav dezho e vez aesoc'h evit unan a vez lakaet da rediet da gomz, e vez aesoc'h dezhañ mont gant an dud ma ra e da skouer vel un den o vont etre Bro-C'hall ha Bro-Saoz hag diskoulm ar yezh all, met ar pezh zo an dra-se zo arbennik d'an dud vouzar hag an dra-se zo start-tre merañ e bouez hag an dra-se a gas da vann. Hag ur gredenn a zo mod-se da vroudañ ar vugale da derc'hel ha da derc'hel evit mann, da skouer an dud glav fall o deus d'ober da gomz hag soñj deomp memes tra evit ar bugel met an dud na glav ket mat a glav un nebeud, ar bugel vouzar na glav ket tamm ebet hag an dra-se zo start. Start eo evit ar gevredigezh anzav ez eus yezh ar sinoù ha mont e-mesk an dud a glev a zo start evel-just evit an den bouzar hag ez eus ezhomm deus yezh ar sinoù evit mont e-touez ar re all gant an dud tro-dro. Met an dud tro-dro a c'hell deskiñ yezh ar sinoù ivez. Setu poent o klozañ peogwir e vo un daol grenn all goude-se. Trugarekaat a ran ac'hanout Laetitia, trugarekaat a ran an holl jubennourezed hag ar jubennourien. Setu 'michañs ho peus desket traoù, me 'm eus desket ur bern traoù 'm eus kavet bon, dedennus-tre. Setu ba ken diwezhatoc'h neuze. Ba profitit eus ar gouel c'hoazh, n'eo ket echu. Kenavo!